area ilitum pi akhei ilitum ke backward isi kepaphi akhei pusi itum nangkehok lo. Lasi development nangkepi pen ilitum nangkepaphi abang ke konatlo puti nanglitum munthi ngoi. Non ilitum aphan four lane nai four lane nangpidetlo. Medical college nai medical college ta nangpidetlo. University nai university ta nangpidetlo. Nangtum aphan netum along kopi ma kedo ateng nangtum ta nangpilaplo ke ante nangtum kopisi akota ke nanglang. Sob general lo itum chihomanlo. Jo abang ke nangkepuji ba ake nangkemang non kechunbom keklembom angthek ke lahelo. Lasi ilitum manghudet nangji. Development amen pen nangkepalu ta. Ahelo kusuman development abang ke dengdundedet tiklo. Lasi dengdundedet nangji ilitum state longle aphrang abang ke. Lahelo lahai ilitum buji nangji development amen pen lok si nong ke ilitum kepalulo. Dei, lasi ilitum ning isi do nangji kadokave ta lapen ke-ongdung. Non ilitum mathadam lonang, kedamtang ahut ilitum penang an atum ilitum constituency along ilitum ta kehaidun ta dolo, halaso ajoine non la BJP atum ke-ongdung atum kephere ta kam kethelo, lasi non ke arong asar ahem tin ke kepamanghu alam kethanji, development kepamanghuji, halahai along anta ilitum la non pini demonstration pen ilitum kachirapdun dolo. Kopi apotlo pulote hadak ta laso ex autonomous District Council labang ke kepavir along abang ke kechirapdun dolo. Athe latum development amen pen lok si kepamanghuji, development pen lok kebai pen kethan ta pen lok aning kerung pen lok si kepaluji lahelo. Ilitum kechinine ta bang apar kopilo pulote la nangli mathai ta. Ilitum ruling sorkar along ningkan kep dundet anta ehem rak ta la thakthak anta chitinbom lang ne long tinbom si dunbom lang. La-an kelang mati ilitum kilu. Lasi lahai ilitum abang chepajok thari aphan anuttin abangphutin ta ilitum abang ke awareness abang ke kuri sang nangne, alanglitum ko-an ma ilitum ahok pen alam kethan jongsi jail nangkebengji pu ta anuttin chethap nang. Ningkan kethom kali lake, ningkan kep chethap nang. Lahelo. Lasi ilitum nangkether phere nangne, bang government atum ajakong kedo atum ilitum aphan nangkether nangkehap abang ke ilitum phere nangne anuttin tame. Athema ilitum jongjong aphan kali, nangli jongjong, neli jongjong aphan kali, ilitum hajira choklem ta reng, ilitum kheti choklem ta reng, ta ilitum khei longri aphan si karjap apot ilitum phere nangne, arjap thip nangji, iphi chirui nangne, lahelo. Lasi kadokave aphan ta neli choningrilo, labangso ilitum arleng atum ke ilitum asar thanverlo hedi, laso ex pulote kopilo nelo ji. Ex autonomous hedi. Autonomous ilitum aphan nangkepavirlo pulote lake general lo lahelo. Ako nang laso alam ilitum kethan anta di lata kechobai pu dak pu dia tahai monit atum kechobai pu. Kechobai kali kelang ke joijoi pen sorkar atum nangkethan ale lang amoi. Council along election keche ke dia kha nangthurong lok lo ke ante. Hala ke ex ketok ale lo ke ante. Ex autonomous ketok apotsi keche ke dia ta council along election nangthurong lok lo pini. Halatum ta deputy chairman nangman longpoplo. Halatum ta MAC nangcho longpoplo. Halaso ilitum aphan autonomous ajakong nangpaprai abang ke lahelo ajakong abang ke. Lasi ilitum aphan general nangbonaidetpo ilitum. Odhikar a-rights ke homanlo nang ta choklem nangpo, choklem nangpo, rengrep nangpo lang derlo. Lahelo ilitum abang ke. Ilitum ke matha abang ke kevir pu. Kevir lote ilitum ke virdetji pusi tingkok ke kevir ke ilitum ke di. Kevir ple ilitum kethik kebi kalidet mati. Kevir ke lake ilitum ajakong sing bola di ilitum reng ke rengphunji lahelo. Anke ilitum kevir ahon pu ke ilitum paklangno dak tik lahelo kesung abang ke. Kevir ke ingdit akra lake kevir ke kojo puta paklangno dak mati. Amat la approve ave tang na amat alam abang la ningje dal thedi rat atum bisar se. Ingdit akra paklang longle hala PGR VGR ason hedi. Hala dak la PGR VGR longle le la. Chuahot alam dur dur mareng su sese lason ap angthek thek longle pen. Atum ke. Anke ilitum kevir angthek ke thek longledet. Thek longlo ilitum nangkebin atum la development amen pen lok nangkebin nangkepamanghu abang ingtontedet. Lahelo. Lasi ilitum anuttin abangphutin ta labang ke cherok tok nangji. Lapen ilitum remre kedamtang election ilitum remre anuttin ke rem pu mathari. Ke konatlo kehai pulote ilitum ke inglong aso aphan si kachesong. Inglong aso vote an ke ilitum si longlap ilitum si kehai ke ante. Halatum ke Bangali Bihari vote si kehai. Halatum ke ilitum aphan nanglang vote le kehai kali. Bang hala general kepamanji kadokave ta angri angdon kelang nangji pu aphan ilitum ke phodun masi phodunde. Non angton pen masi ilitum lahai phodunde. Ilitum ke charjak masi ne ilitum chinso memeji. Non ningkan kep ningkan kep pho aphi ilitum derdelo. Lasi nanglitum aphan chetong an atum ta pini leaders lo. Lasi keklem kedam nangji ilitum adon tin ilitum ta arong asar hem pen chenglok adon mekar hem an ilitum ta la humri lap nangji. Khei longri kachesong along nang arjap dunvek nangji pu abang ilitum ta anuttin aphan ta ilitum than chepare-o nangji. Don rap kadokave ta ilitum chepare-o nangji kalite ilitum hai kevir, kevir lasi dam-etlo nonta, ata nonta ilitum virdet tahai pusi matha bomlang vir-etlo. Lapen ilitum asar jai kethan kethan alam ahok ahok alam lok si kethan. Lapen laso ahok ahok alam kethan along anta monit atum la dak anta kelang dun sila dolang. Lasi la ahok ahok alam kethan, ilitum kopima kachekok ta chekok laplo, ako chekok bomsi dam bomji, ilitum theklong lapji. Lahelo lasi ilitum kadokave tame choro parpiklo pidak chetong an aphan sitame, lasi neli la-an than pidingdetlo, lasi khei longri ajoine ilitum arjap thip nangji, lapen laso keche a-voter list ingthan nangji pu labangso dak ilitum kejong pon dolo, lata ingthan vek nangpo pu ilitum chesong nangji. Pini ason ilitum a-program arjuloklo pulotangte hala nangthanthedetlo, hala nangthanthedetlo pu nangnelo. Emethang asai lo mati lake di, lasi anuttin ta program arjulokte, anuttin ta nangbar nangpo. Charni nangse sera bang avedet nangpo. Lahelo lake khei longri aphansi kachesong mati lake. Lake hala nangparjudetlo, ne lason chinidetlo pu nangnelo. Nangli heno leaders lo, neli heno leaders lo, ilitum heno leaders lo, ilitum anuttin ta arjap nangpo. Athema ladak ke ilitum matha nang he, ST ladak ke ilitum inglong aso area lo putangdetlo, MP MLA kethur nangji neke bang aso thurlongle. Inglong aso si candidate vek kejoksi bang aso anta joklong choji. Ante ilitum akebinai ilitum nangkeraikom nai along council along pi apotsi bang aso thurlong poplo. Lasi itum chini pi apotsi bang aso nangjoklong poplo. Laso nangjokdun longle pu alamsi ilitum ke kipulo mati. Laso voter list ingthan vek nangji pusi ilitum kipulo mati. Pi apotsi ingthan he hai de hedetlo. Lasi non BJP atum ta nangtum kerem long, keprem det amat kephere labang ke. Nanglitum nangli ning chibi nangji, la development, rong asar hem ahem damji pu abang ke labang ke ington nangji. Nanglitum ahok ahak, khei aphansi kachinghon, khei aphansi kerai pulotangte la, keche kebe council along voter list nanglitum ingthan-ik lamoi, lapen hala PGR VGR along le nanglitum eviction noi. Alote nanglitum aphan rat nangkroi abang doji le. Anta nanglitum development amen pen long rong asar aphan kepamanghu damji, kethan nangji ke rat atum ta nangkroikrelo, ako nelitum an kadokave ta lake nelitum chesong thipji arjap thipji, labang ke nelitum kroi thekthelo labang ke. Nanglitum ahok khei aphansi kachinghon pulotangte, la keche kebe a-voter list abang nangtum ingthan-ik vek nangpo. Ako laso chunche tik ilitum kachesong ta ington. Lahelo. Lasi neli la-an thansi, lamthe la-ansi pijut kalo, kardom.